Walla modarasa óite, walla gorib gondare óite Allah, walla uggwá goribor ma bafor dóilla. Walla hindilla Allah mastor Muhammador Allah te za dessós. Walla tará beci Allah modot gorí ar bútun Allah. Walla mastor Muhammad sábor áte za dessós Allah, jonnot tarár torfóttun Allah. Walla zibá Allah Bangladec óti Allah, Arkanor zobinot óti Allah. Walla Amerikar zobinottún táki, walla zibá Allah mastor Nur Muhammador áte za dessós. Walla ze mastor Nur Muhammode Allah, ze mastor Nur Muhammador Allah hóor goijjé. Walla Bangladec óti Arkanor zobinot óti, modarasa, efzahana Allah, moktob mosjidor mazé. Walla zein gorí Allah din dormor mazé Allah sodka gorír, Allah goribore zein gorí sahajita gorír. Walla goiyá ki Allah ma bafor dóilla, goribor ma bafor dóilla. Ó Maulai Karim Allah, mastor Nur Muhammad sábor áte za dessós. Walla Amerikattún táki, walla Allah kuathi añtar gabin hazanar mazé jamai der Allah. Walla foila cúrur mazé, ó bóin, tuáñra loi cúru gorá modde mukaddama, Amerikar zobinottún táki, yar age beca beci modarasar mazé thiañ der, ar ói Allah aijjó cúru, tuáñra loi cúru gorá zar, ar muúmikka hodún dibo hoi no farom, ar beca beci thiañ dibo fán lager beci, ar beci din dormor mazé sodka goredde buruttún hél lager mor boinore. Ó Maulai Karim Allah, jonnot tarár torfóttun, walla Allah kuathi añtar gabin hazanar mazé jamai der Allah. Walla huzur Allah, Hozrote Bibi Fatema Allah, koborstanor murud Allah, ziyalanar kodilla. Walla dóijja ma Bandali ma Hamida Begom, walla goto bosór bóle jalsar mazé, goto bosór jalsar thaimor mazé bóle accíl. E bosór jalsar thaimor mazé dóijja ma kobor wala boni giyé goi. Ar zendor mone no buzé, ó ma, ar goto bosór jalsar mazé moloi ókkole dua goitté de ín fúni faijjí de. Aziya jalsa, Epril 26 tarík, aziya, 2026 or mazé jalsa óiye, boinendottún, nizor zerfuaindottún mone no maner. Ó ma, tui hoçé giyós goi añáre feli. Beci ek hotá ek hotá monot tuler. Ek turani bordac gorí no fare, dóijja mar. Walla hindilla dóijja ma kobor wala boni giyé goi, kobor cantilla. Walla dóijja baba Allah kobor wala boni giyé goi, kobor cantilla. Walla nizor dóijja hori Allah kobor wala boni giyé goi, kobor cantilla. Walla nizor dóijja hor hayate asé Allah, Amerikar zobinor mazé Allah. Walla hayat daraz óibolla, walla jonnot tarattún Allah, fañs fua bóle fua asé Allah, fua fañs zon Allah, walla bekkúnore golai Allah, jonnot tarar torfóttun. Walla foila cúrur mazé Allah kuathi loi cúru gorer Allah. Ó Maulai Karim Allah, Allah kuathi re, Allah thiañ banai kobul gorí loi. Walla nizor dóijja ma, walla Bandali ma Allah, ar nizor zamai Allah góror mazé onekkán aile ó zi ken goittó de Allah, ó zi tui kella daicco saingi aró, ar zi tui buzar goittó de dóijja ma, walla hindilla ma kobor wala boni giyé goi Allah. Walla dóijja ma, dóijja koborore Allah hapukor garana banais. Walla jonnotor bagiza banai dis. Ar goto bosór jalsar mazé accíl amar tui. Añárare duniyar mazé etim banai amar tui hoçé giyós goi Allah. Amar tui hon halote roili, tui añárare eri de gili. Amar tui hon halote roili, tui añárare etim banaili. Cóñço hále nizor maye hotá Bái ador gorí de hábaire. Oma hotá tor hotá monot ure. Are etim banai hoçé giyós de, oma tui hon halote roili, añáre etim banaili. Ó Maulai Karim Allah, ó Allah de jamai fura giyé goi, baf ói Allah kobor wala boni giyé goi. Ar dec harai félai, musafir mazé, ar dec laf no, dec harai félai, ma baf harai félai. Ar binal dilgan buli Allah beci cóñço ói giyé goi jonnot arar. Ó Maulai Karim Allah, jonnot arar de jama baf dunu zonor. Ó Allah, andaiya koborore, ar nuror bati di for gori dis, koborore jonnotor bagiza banai dis. Ó Allah, doijja hurur Allah hori, ó Allah, doijja hori koborore nuror bati di for gori dis. Ó Allah, doijja hurur Allah, Amerikar zobinor maze baki asé Allah. Ó Allah, doijja hurur Allah, hayat daraz gori dis, guná tar maf gori dis. Ó Allah, ar nizor Allah jonnot arattun. Ó Allah, doijja asé Allah, fañsúa fua asé Allah. Ó Allah, fañsúa fuare Allah, zehenore batal gori dis, zubanore daraz gori dis. Ó Maulai Karim Allah, ó Allah, Amerikar zobinor maze Allah tui zati, ó Allah, nizor fuaindore Allah noile daktor, ó Allah, noile profesor, injiniyar banai, ó Allah, jonnot arar Allah, monor aca, dilor aca fura gori dis Allah. Ó Allah, sodkar zariya banai, e joltar kucir thaimor maze ade jama fura giyé goi, ar kuci no lager, kucir thaimot gom no lager. Kucir thaimot gom no lager, ar zohon górot zai, bekkínottún ma asé yar mato nai. Kucir thaimot gom no lager, zohon górot zai, bekkínottún ma asé yar mato nai. Mar moton e duniyat afon kiyóre no fai. Aijja hare salam goijjum ma to basi nai ar. Aijja hare salam goijjum ma to basi nai. Ó Allah, sodkar zariya banai. Ó Allah, kiyamotor maçor maze ade jamal loi mulakat nasib goijjo. Amin, amin.